Nei, hvað er það? Sé engan tilgang lengur með að lifa þessu svo kallega lífi. Ég og barnið. Ég sé lindarmál. Og segir Fríborgu að ég eigi þetta bara núna, strax. Eitthvað sem þú ekki veist en enn ættir að vita. Ég sé eitthvað ósagt. Þetta eru mínir peningar. Og ég orðin hundlegar af því að þá aldrei að taka þátt í neinni ákvarðanatöku. Skömm. Þú vissum að þú vilja gera það. Ég verð að gera það.